Spiralilersuineq pillugu suliami arnanut eqqugaasunut danskit naalagaaffianiit aningaasanik taarsiiviginninnissaq siulleq 2026-mi pissaaq. Arnat eqqugaanikut immikkut taarsiiffigineqarsinnaanissaannik inatsisitigut aaqqissuussamik pilersitsinissarput taakkulu aappaagu piareersimanissaanik arnat ilisimatinneqarnissaat pingaaruteqarpoq. Inuugujoq, meeqqat toqqissillutik ornittagassaat kiisalu Suvialaaq Arts Festivali unnuk manna Qanoruumi ilanngutassiali ilissavaat, isiginnaarluarisi. Qulequtarisarpulli aallarniutigissavarput, tassa spiralilersuineq pillugu suliami arnanut eqqugaasunut aningaasanik taarsiiviginninnissat siulliit aappaagu pinissaat naatsorsuutaasoq danskit nunamut namminermut peqqissutsimullu ministeriata Sophie Løhde nunatsinni ataatsimeeqateqareerluni oqaatigaa. På vegne af Danmark. Undskyld. Spiralilersuineq pillugu suliami arnanut eqqugaasunut aningaasanik taarsiiviginninnissaq siulleq 2026-mi pissaaq. Danmarkimi nunamut namminermut peqqissutsimullu ministeri Sophie Løhde peqqissutsimut innarluutilinnullu naalakkersuisoq Anna Wangenheim peqatigalugu arnat eqqugaanikut arlallit nunatsinni ippassaq ataatsimeeqatigereerlugit taama oqarpoq. Arnat eqqugaanikut immikkut taarsiiffigineqarsinnaanissaannik inatsisitigut aaqqissuussamik pilersitsinissarput taakkulu aappaagu piareersimanissaanik arnat ilisimatinneqarnissaat pingaaruteqarpoq. Arnat eqqugaasimasut immikkut tamarmik aningaasatigut taarsiivigineqarniassammata danskit naalakkersuisuisa saammaateqatigiinnissamik aningaasaateqarfik pilersinniarlugu sulissutigaat. Taamatut aaqqissuussinerup 2026-mi ukiup affaata siulliup ingerlanerani atuutilernissaa naatsorsuutigineqarpoq. Tamatumalu kingorna aningaasat tunniunneqartussat siulliit 2026-mi ukiup affaata aappaani tunniunneqarumaartut tusagassiorfinnut nalunaarummi allaqqavoq. Naalakkersuisoq Anna Wangenheim saammaassaqatigiinnermut aningaasaateqarfik pillugu oqaloqatigilluarpara. Tassanilu qanoq ajunnginnerpaamik suleqatigiissinnaanerput ilaatigut eqqartorparput. Taavalu allarluinnarmut. Ilulissani nalunaarutip Issittumilu sakkulersortoqannginnissaa uppernarsaqqinniarlugu Siumut Nalerarlu Issittumi nunat tallimat peqatigalugit tassanilu aamma Rusland isumasioqatigiinnissamut ammaasserusupput. Nunalli Issittumiittut Ruslandilu ataatsimeeqatigineqarsinnaanerat Trumpip Kalaallit Nunaata Amerikamiunit aqunneqartariaqarneranik oqariartuutaanut nakussatsissutaasinnaasoq USA pillugu immikkut ilisimasalik nalilivoq. Rasmus Sinding Søndergaard, Dansk Institut for Internationale Studierimi Amerikamiut nunanut allanut tunngasunut politikkiannik ilisimatusartoq ima oqarpoq. Som opløb til møde i Arktisk Råd og så videre, altså, så tror jeg bare, det er, Issittumi siunnersuisoqatigiit ataatsimiinnissaannut suna peqqutaagaluarpalluunniit russit Kalaallit Nunaannut tikippata tamanna Kalaallit Nunaannit russinut tikilluaqqusinertut Trumpimit saqqummiunneqarnissaa ilimagaara. At man er nødt til at få kontrol med Grønland, fordi at ellers Trumpip russit sunniuteqarnissaannik aarlerineranut tamanna tunngavissaqartitsilissaaq. Taamaalillunilu aamma Amerikamiunit aqunneqarnissamik pisariaqartitsinermik oqariartuutaanut. Ilulissani nalunaarutip Issittumilu sakkulersortoqannginnissaa uppernarsaqqinniarlugit Siumut Nalerarlu Issittumi nunat tallimat peqatigalugit tassanilu aamma Rusland isumasioqatigiinnissamut ammaasserusuttut KNR-ip tallimanngornermi saqqummiuppaa. Aamma Kalaallit Nunaata sakkutooqarnikkut nukittorsarneqarnera peqatigalugu Ruslandimik oqaloqateqarniarnissaq isumassarsiaalluarsinnaasoq Lundip Universitetiani eqqissineq pillugu ilisimatusartoq Isabel Bramsen oqarpoq. Joe Bidenip præsidentiunerata nalaani USA-p Rusland oqaloqatigerusunngivippaa, Donald Trumpilli allaanerusumik siunnerfeqarpoq. Eqqissineq anguniarlugu akeqqamik oqaloqateqarsinnaanissani pingaartikkamiuk. Naak Aleqa Hammondip Pele Brobergillu Ilulissani nalunaarut aqqutigalugu oqaloqatigiinnissaq sakkulersortoqannginnissaalu kissaatigigaluaraat Rasmus Sinding Søndergaardip tamanna USA-mut kamassaarinertut paasineqarsinnaasoraa. Bekymring for russisk indflydelse i Grønland, og dermed også hans fortælling om behovet for amerikansk kontrol. Tamanna Kalaallit Nunaata Ruslandillu imminnut qanilliartornerattut saqqummiutissallugu Trumpimut iluaqutaassaaq. Tamanna oqariartuutaanut sooq Kalaallit Nunaannik aqutsilertariaqarneranut tunngavilersuutaalluassammat. KNR-imillu ima aperaarput: Oqartoqarsinnaava tamanna aamma Trumpimut eqqissinissamut neqeroorutaasoq, tassa uagut aamma taassumatulli oqaloqatiginnikkusutsigisut? Så det kan jeg jo godt forstå, at du spørger til, og det kan man jo godt mene, at det er. Kalaallit Nunaata tungaaniit Ruslandimut assammik isaassineq Trumpip Ruslandimut assammik isaassineranut eqqaanartinneqarsinnaasoq paasisinnaavara. Det er til Trumps fordel at fremstille det her som en tilnærmelse mellem Grønland Trumpip Kalaallit Nunaannik soqutiginninnera eqqarsaatigalugu pissutsinik atorluaaniarnissaa ilimanarpoq. Taamaalilluni qeqertamut sunniuteqarnerminik nukittorsaaniarsinnaalluni. Maanna nutaarsiassat naatsut saqqummiutissavagut. Issittumi sakkutooqarfiup umiarsualivittaassamut allaffeqarfissamullu isumaqatiginninniarnermi Naalakkersuisunit peqataatinneqannginneq pillugu Avaaqaq Olsen isornartorsiuereersorlu Naalakkersuisut siulittaasuat Jens-Frederik Nielsen nunanullu allanut naalakkersuisoq Vivian Motzfeldt borgmesterip maanna ataatsimeeqatigisimalerpai. Sulinerup ingerlariaqqinnissaanut suliallu ingerlanneqarnissaa ammasuussasoq Naalakkersuisunit uppernarsarneqarpoq. Suleqatigiinnerup aallartinnissaanut taamatut alloriarneq pingaaruteqarluinnarpoq. Tassa innuttaasut peqatigalugit aalajangiisoqartassaaq, qulaaniillu aalajangiisoqartassanngilaq. Tusagassiuutinut nalunaarummi umiarsualivittaassap toqqissisimanerulersitsinissamik periuseqarluni qanoq suliarineqarsinnaanissaa pillugu paasissutissanik suli allaqqasoqanngilaq. Issittumi sakkutooqarfimmut sakkutuut umiarsuaannut talittarfissamik pilersitsilersaarnermi suliniutip nanginneqarnera borgmesterip tapersersorpaa. Isumannaallisaaneq annertusarneqartariaqartoq paasilluarsinnaavarput. Taamaattorli ungasinnerulersutut toqqissisimannginnermillu misigilersitsinata iliuuseqartariaqarpugut. Aasianni Ilulissanilu innuttaasut silap pissusiata allanngoriartornerannik qanoq misigisaqartarnertik qanorlu aaqqiissuteqartoqartikkusunnerlugu ilanngussinnissaminnut periarfissaqalerput. Pinngortitamut avatangiisinullu naalakkersuisoqarfimmit aallartitat Aasianni Ilulissanilu pingasunngornermi tallimanngornermilu sammisassaqartitsissapput. Naalakkersuisoqarfik tusagassiuutinut nalunaarummi allappoq. Nuna tamakkerlugu silap pissusianut nutaamik periusissiorneq nunat tamalaat silap pissusianut isumaqatigiissummut, tassa Parisimi isumaqatigiissummut, pisortatigoortumut ilanngunnerani aallartippoq. Tamanna Inatsisartut 2023-mi ataatsimiinneranni Kalistat Lundillu avatangiisinut naalakkersuisuunerani aalajangerneqarpoq. Naalakkersuisoqarfik Tasiilami, Sermiligaami, Kuummiuni Kulusummilu siorna oktoberimi sammisassaqartitsivoq. Sisimiuni una illu ulapputigineqaleruttorpoq. Saneqqullugulu suliaqarpaluttoqartoq aariutisassaanngilaq. Iserluta alakkarparput. Iserluni uku arnat ulapputtut ariutisassaanngillat. Meeqqammi pillugit ulapissuataarput. Meeqqammi toqqissillutik ornittagaat MTU sapaatiuppat ammaanersiorneqarniartoq piareersarlugu ulapputigaat. Jonna, tassa massakkut ulappuppusi, sunaana ulapputigigissi? Suu, tassa massakkut MTU, tassa meeqqat toqqissillutik ornittagaat, ulapputigersuarparput naammassinissaa sapaatiuppat ammaanersiortussaagatta, massakkullu kingulliit inississugassat ulapputigaagut. Manna nerisarfiujumaarpoq. MTU tassaassaaq meeqqat toqqissisimallutik ornittagassaat meeqqanut inuusuttuaqqanullu sammisassaqartitsiviusoq, soorlu igaqatigiillutillu nereqatigiittarsinnaallutik. Meeqqat kikkulluunniit arfinilinniit qummut ukiullit ornittagassaat. Iserlugu piareersarneqarmat tukalaaraluartoq naammassiguni angerlarsimaffippalaartussaassaaq, soorlu nerisarfeqarluni, eqqissisimaartarfeqarluni, pinnguartarfeqarluni aamma igaffeqarluni. Maani nerisassaqartassaaq, assigiinngitsunik sammisassaqartassaaq, soorlu assersuutigalugu ilinniakkereqatigiinneq, atuffatsinneq, aalisariarnerit, assigiinngitsut meeqqat ineriartuutaanerannut iluaqutaasinnaasut maani pigiumaarpagut. Taamaalillutik meeqqat ilaatigut atuarfimmi aallussiniarnermigut ornittagaq iluaqutigisinnaassavaat. Meeqqat ukua nalinginnaasumik pisariaqartitatik, nerisaqarneq, toqqissisimanissaq taakku pigunikkit taava aamma qarasaat ilinniarnissamik tigooraasinnaanerat annertunerussagami. Sunaana toqqissisimanaqutigigaajuk? Toqqissisimanaqutigissavaa illu angerlarsimaffippalaarpoq. Inersimasoqartuaannassaaq. MTU siornatigut ornittagaareerpoq mikinerulluni. Meeqqallu siullermik aggertartut arfiniliinnaasarsimasut maanna 30 tungaanut aggertalermata inimik anginerusumik pisariaqartitsilersimapput. Aallartimmalli ukioq ataaseq matuma siorna illumi mikisunnguamiikkallaratta taamani aallartikkatta meeqqat arfiniliunikuupput, massakkut meeqqat 30 tungaanut takkuttarput. Taava manna sinittarfiup aappaa. Ornittagassarlu nutaaq manna anginerungaatsiarpoq sinittarfeqarlunilu. Meeqqat aamma namminneq aallaqqaammut oqariartuutiginikuugamikku unnuisarfeqarusullutik, soorlu assersuutigalugu toqqissiviilliorunik ullut ilaanni taava periarfissaqarusukkami aamma unnuisarnissaminnik. Aamma taakku tusaallugit pimoorullugu tigunikuugatsigu. Taamaalillutik sapaatiuppat ammaanersioriaannanngulerput. MTU INI A/S suliniutaasa ilagaat meeqqallu oqartussaaqataasuisa nammineerlutik oqariartuutiginikuuaat meeqqanut toqqissillutik ornittagaqarullutik. Taamaalilluni INI A/S-ip suliniut ingerlateqqillugu Qeqqata Kommunia suleqatigalugu Øststiftsinilu aningaasaliisoralugu ineriartortinneqarpoq. Taamaalilluni maanna meeqqat toqqissillutik ornittagaat anginerullunilu periarfissaqarnerulerpoq. Isiginnaartitsinerit nipilersukkat eqqumiitsuliallu Nuummi sapaatip akunnera una misigisassarpassuaqassaaq. Suialaa Arts Festival 2025 siornatigut Nuuk Nordisk Kulturfestivalitut ilisimaneqartoq aqagu pisortatigoortumik aallartissaaq. Issittoq qitiutillugu eqqumiitsuliat piorsarsimassutsimullu tunngasut nunanit avannarlerneersut peqatigalugit ulluni sisamani misigisassaassapput. Aaqqissuussanut assigiinngitsunut eqqumiitsuliortullu suliaannut nunanit tamalaaneersunit annerusunut minnerusunullu Nuummi innuttaasut tikeraallu sapaatip akunnerani matumani misigisassarsioriarsinnaapput. Piorsarsimassutsikkut nalliuttorsiornermi isiginnaartitsinerniit eqqumiitsulianik saqqummersitsinernut workshoppertitsinernit oqalugiarnernillu aaqqissuussaqassaaq. Pisussallu tamarmik illoqarfimmi sumiiffinnut assigiinngitsunut siammarneqassapput. Suialaa Arts Festival 2025 siornatigut Nuuk Nordisk Festivalimik taaguuteqartoq nunani avannarlerni Issittumilu eqqumiitsuliornermik piorsarsimassutsimillu nersuiniaaffiuvoq. Nuunu kaffioqatigalugu nalunaaqutaq arfineq-pingasut qeqqaniit ugguuna kanalikkut aallakaatinneqarnissaa eqqaasitsissavara, siullermilli silammalimasaarut saqqummiunneqaqqaarallassaaq. Tassalu Qanorooq, qujanaq isiginnaarassi, unnussiorluarisi.